اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب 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 اغفر لنا وارحمنا وتب علينا
رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا رب اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك ويا خاتم النبيين السلام عليك وعلى آلك طاهرين السلام عليك وعلى أصحابك أجمعين ورحمة الله وبركاته الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا
Ya mufahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana, a'tina mahabbataka ma'rifatak. Allahumma ahsil ummata Muhammad, Allahumma farrij 'ammata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij 'ammata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij 'ammata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammad, Allahumma farrij 'ammata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma ighfir ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidil mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin wa muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah yang telah pertemukan kita pada petang yang mulia ini daripada hari Isnin, daripada bulan Rejab yang dimuliakan Allah Ta'ala. Ya para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan semua dipanjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dalam Islam dan husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah dalam pelajaran kita minggu yang lepas kita telah selesai membicarakan daripada rukun salat. Nah, kita telah mengatakan rukun salat itu ada 13. Apa dia 13 tu? Kalau kita ingat balik, pertama ialah niat, kedua ialah takbiratul ihram, ketiga ialah berdiri tegak menghadap kiblat, keempatnya ialah kita membaca suratul fatihah, dan kelima rukuk dengan i'tidal, keenamnya ialah kita rukuk dengan tuma'nina, yang keenam ialah kita i'tidal dengan tuma'nina, dan yang ketujuhnya ialah kita sujud dengan tuma'nina, dan yang kelapannya ialah kita duduk antara dua sujud. Yang kesembilan ialah kita duduk, kita baca tasyahud akhir. Dan yang kesepuluh kita duduk tasyahud akhir. Dan yang kesebelas yang kita membaca selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua belas ialah kita memberi salam yang pertama, dan yang ke-13 ialah tertib pada kebanyakan rukun. Ha, jadi bila kita kata tertib pada kebanyakan rukun, ada rukun dia bersamaan, dia tak tertib tapi bersamaan. Seperti kita niat dengan takbiratul ihram, sama-sama angkat takbir Allah dan sama-sama kita niat. Ha, itu bersamaan. Dan begitu juga waktu kita berdiri dengan baca Fatihah, iaitu baca Fatihah bersamaan dalam masa berdiri. Bukan diri dulu kemudian baca Fatihah, tidak, tapi dalam masa berdiri itulah masa kita baca Fatihah. Itu bersamaan ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah 13 rukun dah selesai. Jadi makna rukun ni mesti kita buat. Kalau tak buat, rakaat yang tersebut itu tak dikira sah, dan kita wajib gantikan dia dengan pada lepas pada imam beri salam atau di akhir salat kita, kita tambahkan satu rakaat. Kerana kerakaan yang kurang satu rukun atau tak sempurna satu rukun
tak dikira, tak diterima. Tapi bukan seluruh solatnya batal ya. Tapi kalau tak ditambah, tak dibetulkan, batallah seluruh solat itu. Ya, pada petang ini kita masuk lagi dalam buku kita Fiqhul Ibadat menurut mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah taala di muka surat 457. Ya, marilah sama-sama kita bacakan Fatihah kepada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian para ahli keluarganya dan sekalian para sahabat-sahabatnya dan sekalian para tabi'in dan tabi'in dan para alim-alim ulama dan juga para masyayikh guru-guru kita yang telah menyampaikan agama daripada dulu sampailah pada hari ini. Dan demikian juga kita bacakan Fatihah kepada tuan pengarang kita iaitu Al-Habib Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Omar bin Syekh Abu Bakar bin Salim yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit. Semoga kedua mereka dipanjangkan umur dalam sihat walafiat dan dilindungi daripada segala perkara yang tak diingini. Dan semoga dengan ilmu mereka dan semua para guru-guru kita yang dahulu Allah Ta'ala rahmatkan roh mereka dan meninggikan darjat mereka berkhusus Al-Imam Syafi'i rahmatullah Ta'ala. Dan semoga Allah Ta'ala kurniakan kita keberkahan ilmu yang dapat kita amalkan, dapat kita sampaikan dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Qala al mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihim bikum fid darani amin. Muka surat 457 bab yang ketiga, sunnah-sunnah dalam salat. Jadi dah selesai bab rukun, masuklah bab sunat pula. Dalam salat tu ada beberapa sunat. Amalan yang sunat dilakukan dalam salat terbagi menjadi tiga bahagian. Tiga bahagian, Masya Allah. Bahagian pertama, amalan yang sunat dilakukan sebelum melakukan salat. Sebelum melakukan salat, apa dia yang disunatkan? Pertama, amalan yang disunatkan dilakukan sebelum solat ialah pertama, azan dan iqamah. Itu azan dan iqamah. Nanti kita akan masuk dalam babnya secara terperinci. Dan yang kedua, memakai siwak. Siwak itu sejenis kayu yang dinamakan dia kayu arak. A-R-A-K, arak. Kayu ini dia susah nak dapat kat negara kita tapi dia banyak kat negeri Arab, ya, di India, Pakistan. Tapi ada dijual di Singapura pun ada, ya, di kedai-kedai yang jual bahan-bahan minyak wangi, ya, ataupun yang bahan-bahan barang-barang orang pergi haji umrah, ada jual kayu arak ni. Kayu ini dinamakan kayu siwak, ya. Ini sunat. Kena kelebihannya bila kita bersiwak sebelum kita solat, solat kita terdapat pahala 70 kali ganda solat. Masya-Allah, ya, untung. Dan yang keduanya, yang ketiganya, memakai minyak wangi. Memakai minyak wangi. Jadi kalau sekira orang lelaki atau orang perempuan, kalau perempuan semain di rumah, adakan minyak atar, minyak atar, minyak wangi. Ini bagus, ya, simpan, letak kat tepi tempat solat kita tu. Kalau orang lelaki, dia buat letak dalam poket. Dia pergi mana masjid pun, dia dah boleh pakai minyak wangi. Sunat, ya. Dan yang yang ketiga tadi, memakai minyak wangi dan kopiah. Kopiah tu songkok lah. Biasa songkok tu warna hitam, kopiah tu warna putih. Kalau yang bahasa Indo dipanggil peci. Peci lah, ya, bahasa Indo lah, ya. Kalau kita bahasa Singapura, Malaysia ni, kita panggil kopiah. Songkok warna hitam, ya. Sunat. Jadi sunat kita tutup kepala. Yang lebih bagus pakai serban lah. Itu lebih afdal. Satu solat dengan serban lebih baik pada 70 solat tanpa serban. Masya Allah. Banyak kelebihannya, ya. Jadi pahala dia berlipat ganda. Dan yang keempatnya, melafazkan niat sebelum takbir. Usalli fardhu zuhri upamanya. Itu sunat. Yang kelima, solat sunat qabliyah. Semayang sunat qabliyah. Semua semayang fardu 5 waktu ada sunat qabliyah.
Maghrib pun ada juga, cuma jarang orang buat. Sebenarnya sunat qabliyah. Sebab ba'diyah ni ada yang ada ba'diyah, ada tak ada. Subuh dengan asar tak ada ba'diyah. Kalau zuhur, maghrib, isyak ada ba'diyah, ya. Dan F, membaca 5 zikir di bawah ini sebelum qamat solat fardu. Sebelum qamat solat fardu tu dibacakan zikir ni. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 10 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah 10 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 10 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 10 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 10 kali. Ini biasa kita dengar subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar kan? Itu jadi kita ulang setiap satu 10 kali. Dan kemudian akhir sekali kita baca istighfar astaghfirullah 10 kali. Dalil dari 5 zikir di atas adalah hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam Ibnu Sunni rahimahullah taala dari sahabat Ummi Rafi' radhiyallahu an. Jadi sahabat itu telah menceritakan an Ummi Rafi' radhiyallahu anha annaha qalat ya Rasulullah. Ya, di dalam bahasa Arabnya itu. Ini bahasa Arab lah, ini tak ada terjemahan dia. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dullani ala amalin ya'juruni ya'jurni Allah azza wa jalla alim. Tunjukkan aku satu amalan yang diberi pahala kepadaku oleh Allah. Jadi dia minta Nabi tunjukkan amalan yang Allah beri pahala. Ya Ummu Rafi', jadi Nabi pun kata ya Ummu Rafi', Ummu Rafi' tu mana perempuan lah ni, orang perempuan. Idza qumti ila salati fasabbih, bila kau nak berdiri salat kau bertasbihlah. Subhanallah ya 10 kali. Wahallilhu ashra, dan bertahlil, tahlil tu la ilaha illallah 10 kali. Wahmadi ashra, dan baca alhamdulillah 10 kali. Wakabbir ashra, dan takbir Allah akbar 10 kali. Wastaghfir ashra, dan beristighfar 10 kali. Fa innaka idza sabbahta ashra, kerana kalau kau bertasbih 10 kali, maka berkatalah Allah taala, qala hadza li, ini untuk aku. Wa idza halalta, kalau kau baca la ilaha illallah, maka Allah kata ini untuk aku. Apabila kau baca alhamdulillah, Allah kata ini untuk aku. Apabila kau baca takbir Allah akbar 10 kali, maka Allah kata ini untuk aku, untuk aku. Dan apabila idza astaghfarta, bila kau baca istighfar 10 kali, maka Allah taala berkata qad ghafartu lak, aku telah ampunkan engkau. Oh, masya-Allah. Bagus ni. Ya. Jadi siapa yang ada masa sebelum dia nak qamat, ya, selepas dia sembahyang sunat qabliyah, sebelum qamat baca tasbih subhanallah, subhanallah, Allah ustaz, makan masa. Tak apa, makan masa itu adalah pahala. Besok di dalam syurga, orang dah masuk syurga, tapi ada orang yang menyesal. Dah masuk syurga ustaz menyesal? Ya, menyesal. Menyesal kenapa? Menyesal kerana tengok kawan-kawan dia dunia syurga tinggi-tinggi, cantik-cantik, besar-besar. Aku ni macam ni. Kenapa? Kerana pada masa hidup aku, aku tak isikan masa kosong dengan zikrullah. Nampak tuan-tuan? Jadi setiap zikir tu semua tu pahala. Jadi bila pahala tu, dia akan angkat lagi darjat. Lagi besar, lagi besar lagi syurga dia. Masya Allah. Jadi kalau sekiranya orang masuk syurga, bukan makna semuanya happy, ada yang menyesal. Tapi menyesal kerana kurang pahala dia, kerana tak berzikir. Kita isikan dengan zikir, ya. Dan di muka surat 458. B, amalan yang sunat dilakukan tatkala melaksanakan solat. Jadi kita dah sebut tadi, sebelum solat apa yang kita nak buat. Kita dah sebut. Jadi sekarang, tatkala melakukan solat, dalam masa solat ni apakah dia sunat-sunatnya. Dalam perkara ni, amalan yang sunat dilakukan tatkala melaksanakan solat terbagi menjadi dua bahagian. Ada dua bahagian. Pertama, sunat ab'ad. Sunat ab'ad, apa tu sunat ab'ad? Sunat ab'ad dari segi bahasa terjemahan tu ialah sebahagian dari solat.
Oh, makna sebagian salat tu mana ya? Makna kalau tak ada tu salat ini sah tapi macam kurang sempurna. Macam cacat lah kita kata. Tapi sah. Macam orang kata dia jalan boleh jalan tapi timpang. Alamak, timpang. Cantik tak? Tak cantik lah. Tapi apa nak buat dia boleh jalan. Sah tapi kuranglah sempurna. Oh, macam tu. Jadi kena jagalah, kena jaga sunat abad. Iaitu amalan yang sunat dilakukan tatkala solat. Dalam solat ni, tatkala tu mana dalam solat? Baik solat fardu atau solat sunat? Tak kiralah. Oh, ustaz ni solat sunat tak apalah, kita cincai-cincai. Eh, kau semayang sunat cacat. Tak nak sempurna ke? Macam tu. Tak boleh semayang sunat pun gitu. Seberapa dapatlah ya. Dan jika ditinggalkan, maka disunatkan untuk melakukan sujud sahwi. Oh, macam tu. Mana dituntut? Tak baca doa kunut. Tak baca tasyahud awal. Sujud sahwi. Sebelum salam dari solat seperti membaca doa kunut dan tasyahud awal. Ini termasuk daripada sunat abad. Alah ustaz, tasyahud awal sunat lah. Tak payahlah. Okey, tak apa. Tapi nanti sebelum kau kalau beri salam, kau sujud sahwi. Yalah, tapi kalau dia tak nak sujud, itu namanya sunat. Sujud sahwi pun sunat. Kalau tak buat, sah juga. Tapi itulah yang kita kata tadi, kurang sempurna pahala dia. Yang kedua ialah sunat hai'at. Apa tu hai'at? Hai'at tu maknanya keadaan dia. Dia punya, kita katakan, kesempurnaannya. Macam kita kata dia pakai baju tapi kurang cantik sikitlah. Tutup arah tak? Tutup. Sah tak? Sah. Okey tak nak keluar pergi naik MRT? Boleh. Tapi tak cantik sikitlah. Baju dah runyuk kan. Oh, macam tu. Jadi, baguslah pakai baju bersih-bersih, licin, dah gosok semua kan. Macam tu lah ibaratnya. Itu sunat hayat. Iaitu amalan yang sunat dilakukan tatkala solat. Baik solat fardu ataupun sunat. Ada orang kata, alah ustaz, ni kita semayang sunat tak apalah, lebih kurang. Kau nak semayang pakai baju dah buruk-buruk ke? Takkan nak pakai baju buruk. Pakai baju bersih-bersih, cantik-cantik sikit. Macam tu lah ibaratnya. Dan jika ditinggalkan, tidak disunatkan untuk sujud sahwi. Tak payahlah, tak payah sujud sahwi. Sebelum beri salam ya. Seperti zikir, rukuk dan sujud. Subhanallah Rabbil Azim, wa bihamdi. Subhanallah Rabbil A'la, wa bihamdi. Itu sunat hai'at. Kalau tak buat, sah mayang. Tapi tak payah sujud sahwi lah. Tapi kuranglah sikit pahala. Orang lain dapat pahala 100, awak dapat pahala 80. Kan rugi. Kalau kita periksa, kita nak 100%. Macam itulah ibaratnya. Dan yang ketiga, amalan yang sunat dilakukan setelah selesai melakukan salat. Masya Allah, Tuhan Pengarang kita ni, dia cover everything lah. Sebelum salat, apa sunatnya? Dalam salat, apa sunat? Lepas salat, apa sunatnya? Masya Allah. Jadi cukup komplit lah. Masya Allah. Amalan sunat yang dilakukan setelah salat itu sangat banyak. Antaranya ialah, ni antaranya lah. Pertama, membaca istighfar 3 kali. Astaghfirullah. Kalau sekiranya kita nak lagi bagus, Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Itu dalam hadis ada sebut, siapa baca Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, diampunkan semua dosanya walau sebanyak buih di laut. Masya Allah, sebanyak buih di laut, dosa begitu banyak, diampunkan. Yes, diampunkan. Jadi macam itulah dia ya. Ini berdasarkan kepada hadis daripada Thauban radhiyallahu an di muka surat 459. Terjemahannya dari sahabat mana Thauban radhiyallahu an berkata, jika Rasulullah SAW salam dari salatnya, iaitu dah beri salam, maka baginda beristighfar sebanyak 3 kali dan membaca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Itu Nabi baca. Kita pun baca, tapi kita baca panjang sikit. Ada riwayat yang berikutnya pula ya. Yang kedua, mengusap kening dan wajah dengan tangan kanan seraya membaca. Jadi bila kita beri assalamualaikum warahmatullahi,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pun letakkan tangan kanan atas tangan kiri atas kedahi kita. Kita baca apa? Allah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu alla ilaha illallah war rahmanur rahim. Allahumma azhim annil hamma wal hazan. Kemudian kita sapu muka kita. Apa tu ustaz? Doa dia asyhadu alla ilaha illallah war rahmanur rahim. Aku menyaksikan tiada tuhan melainkan dia yang bernama Ar-Rahman yang bernama Ar-Rahim. Kemudian Allahumma azhim anni, ya Allah jauhkan daripadaku alhamma wal hazan, kerusingan dan kesedihan. Nampak? Jadi di sini kita minta Allah jauhkan kita. Jadi bila kita dah baca asyhadu alla ilaha illallah warahmanur rahim, Allahumma azhim anni alhamma wal hazan, jadi hilang semua rasa sedih, semua rasa duka cita, semua ni akan dihilangkan. Masya-Allah, berkat. Jadi tak ada rungsinglah fikiran masalah ni COVID-19 ni, ini vaksin ke, ini penyakit ke, ini ekonomi ke, tak ada fikirlah. Masak Allah dah tenangkan, alhamdulillah. Itu sunatnya. Bila dah beri assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Jadi adanya ulama menyebutkan baca ini dulu. Asyhadu alla ilaha illallah rahmanur rahim anil mawahamma wal hazan. Kemudian lepas tu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sampailah akhirnya ya. Kemudian membaca Allahumma antas salam, ya Allah engkau lah yang salam, wa minkas salam, dari engkau lah salam. Salam tu sejahtera lah. Fahayyina rabbana bisalam, hidupkanlah kami ya Tuhan kami dengan sejahtera. Wadkhilna daraka darassalam, dan masukkanlah kami rumahmu rumah yang sejahtera, mana syurga. Tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Tabarakta, maha berkat engkau dan maha agung engkau, ya zal jalali wal ikram, wahai Tuhan yang maha agung lagi maha mulia. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, tolonglah aku, bantulah aku di atas berzikir padamu dan di atas bersyukur kepadamu dan di atas kebaikan ibadat padamu. Itu dia. Jadi di sini maknanya kita minta pada Allah Ta'ala ya, mengurniakan kita keselamatan, keamanan, dan juga masukkan kita ke syurga Darussalam, dan juga minta Allah Ta'ala bantu kita atas perbuat ibadat dan di atas berzikir dan di atas kita bersyukur pada Allah. Ini doa yang terakhir tu, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, ni bagus. Ya, kalau boleh jadikan doa kita tiap-tiap hari. Ya, sebab ini doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Sayyidina Muaz adalah seorang sahabat yang Nabi sayang pada dia. Ya Muaz, wallahi innil hubbuk, sungguh aku sayang pada engkau ya Muaz. Janganlah kau tinggalkan setiap lepas salat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku di atas berzikir padamu dan bersyukur padamu dan mengerjakan ibadat yang baik kepadamu. Itu lebih makna dia. Ya? Kalau yang ada pensel tu, tulislah maknanya. Sebab apa, dalam buku kita dia tak tulis makna. Jadi siapa yang nak tahu maknanya, tulis ya. Membaca ayatul kursi. Lepas tu kita baca ayatul kursi. Biasa kita dah baca Allahumma antas salam wa minkas salam. Lepas tu kita baca wa ilahukum illa wahid, la ilaha illa urrahmanur rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayatul kursi. Dalam hadis Nabi bersabda, barang siapa yang membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, maka tidak ada yang dapat mencegahnya untuk masuk syurga kecuali dengan kematian terlebih dahulu. Ini satu pelajaran yang baik. Setiap lepas sembahyang fardu, don't miss, jangan lepas baca ayatul kursi. Kenapa? Siapa setiap lepas sembahyang fardu baca ayatul kursi, bagi dia dengan syurga tu tak ada penghijab, tak ada penghalang, melainkan dia mati. Maknanya bila dia mati, pup terus masuk syurga. Allah,
Wah ustaz, tapi kalau dia berdosa, kalau orang yang berdosa ini memang susah nak baca terkursi, lambat, beratlah, malas, letih. Tapi kalau orang yang Allah mudahkan, mudah-mudahan dia menjadi ahli syurga. Amin ya Rabbul Alamin. Jadi kita jangan lepas baca ayatul kursi setiap lepas solat fardu. Lepas solat fardu lah ya. Dan yang keempatnya, membaca zikir solat sebanyak 99 kali. Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Kemudian disempurnakan jumlah zikir di atas menjadi 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini ada dia punya hadis dia ya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang bertasbih setiap selesai solat 33 kali, bertakbir Allahu Akbar 33 dan bertahmid alhamdulillah 33, maka jumlahnya 99. Kemudian disempurnakan pada bilangan yang ke-100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini tak ada yuhyi wa yumit pula ya. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Biar kita pun biasa baca wa huwa ala kulli syai'in qadir terus. Tapi kalau doa yang ke atas tu tulis yuhyi wa yumit wa ala kulli syai'in qadir. Boleh duduk pun boleh. Maka akan diampuni dosa-dosanya meskipun seperti busa air laut. Mana buih air laut. Ini hadis ini juga ya. Seperti buih air laut. Mana banyak tu dosa pun akan Allah Ta'ala ampunkan. Tapi sebenarnya ada lagi kelebihannya. Sekumpulan orang-orang muhajirin yang miskin datang mengadu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasulullah, orang-orang kaya sangat beruntung. Kami orang-orang miskin ni solat, mereka pun solat. Kami berpuasa, mereka puasa. Tapi mereka bersedekah, kami tak dapat sedekah sebab kami miskin. Nabi pun sallallahu alaihi wasallam beritahu, nak tak aku ajarkan kepada kamu satu amalan yang kalau kamu lakukan lebih baik daripada yang tadi. Maksud dia persembahyang, puasa, sedekah dan jihad fi sabilillah. Wah, ni orang muhajir kita nak ya Rasulullah apa dia? Nabi ajarkan baca tasbih ni. Lepas sembahyang, tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33 dan tutup la ilaha illallah la syarika lah. Kemudian orang-orang miskin ni pun beramal. Tak lama kemudian mereka datang jumpa Nabi lagi. Ya Rasulullah, orang-orang kaya pun dah dengar dah kita punya amalan ni. Mereka pun buat juga. Orang zaman dulu ni, orang kaya dia kuat ibadat. Zaman kita, entahlah ya. Kalau kaya tu kadang-kadang nak ibadat malas sikit. Maaflah, bukan semua. Tapi begitulah biasanya. Maka Nabi kata, Zalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Itu kurnian Allah. Allah beri pada siapa yang Allah kehendaki. Allah mempunyai kurnian yang luas. Itu bahagian masing-masing lah apa nak buat ya. Jadi itulah dituntut. Jadi kita kalau boleh lepas sembahyang fardu, jangan tinggalkan baca tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Saya pun kadang-kadang rasa macam sedih juga setengah-setengah. Yalah, sembahyang jemaah ni lepas sembahyang sebelum COVID lah ya. Tiga tasbih-tasbih saya tak ada subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar tak ada. Ya, jadi rugi. Ini hadisnya. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan sembahyang kat rumah ya, sembahyang keluarga atau jadi imam kat masjid ya, atau jadi imam dengan kawan-kawan, jangan lupa lepas sembahyang fardu baca ni 33 tasbih, tahmid dan takbir ya. Yang kelima di muka surat 460 ya. Membaca doa seraya mengangkat kedua tangan ke arah langit. Kemudian mengusap wajah dengan kedua tangannya setelah selesai berdoa. Jadi doa tangan tadah ke langit. Ini sunatnya. Jadi bila kita doa tadah ke langit dan dah habis doa, sapu kat muka kita. Itu sunatnya. Jadi doalah apa kita nak doa. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah kamu ingin aku tunjukkan amalan yang dapat menyelamatkan kamu dari musuh kamu dan melancarkan rezeki kamu? Iaitu memperbanyakkan rezeki kamu. Maka berdoa kepada Allah pada malam hari atau siang hari,
maka sesungguhnya doa merupakan senjata orang mukmin. Nah, itulah. Jadi kita nak dapat murah rezeki, nak kabul hajat, ya kita doa. Kan Allah dah kata, ud'uni astajib lakum, minta padaku, aku perkenankan. Minta pada Allah. Nah, jadi Nabi kata sini, ad-doa silahul mu'min. Doa itu senjata orang beriman. Nah, jadi kita punya senjata ialah orang doa. Orang-orang yang tak beriman, senjata dia dengan alat-alat canggih, dengan kemodenan, dengan keduniaan. Ya, kita ada dengan tangan kita, kita angkat tangan, kita doa pada Allah. Dan Allah boleh lakukan segala-galanya. Habis ustaz tak payah usaha ke? Usahalah. Tetapi samping usaha itu, kita doa pada Allah. Jangan kita ingat usaha kita yang menjayakan kita punya projek kita, kerja kita. Tidak. Yang menjayakan kita, projek kerja kita ialah Allah Ta'ala. Itu tuan-tuan ya. Dan doa adalah senjatanya orang mukmin dan rukunnya agama. Dan cahaya langit serta bumi. Itu kelebihan doa. Doa senjata orang mukmin satu. Dan rukunnya agama, tiap agama. Dan cahaya langit serta bumi. Maknanya memenuhi langit dan bumi dengan doa. Ya, jadi doa tu penting sekali. Bagi kita orang mukmin, doa itulah senjata kita. Ya. Sakit kita doa. Kita terkejut kita doa. Kita orang nak buat khianat kita doa. Kita nak keluar rumah kita doa. Nak makan kita doa. Lepas makan kita doa. Naik kenderaan. Masya Allah. Sepenuh masa kita dengan doa, doa, doa. Kenapa? Kerana Allah dialah yang menentukan segala-galanya. Kita keluar rumah, kita ingat dengan kereta kita, kita boleh sampai ke pejabat. Na'udzubillah tengah jalan jadi aksiden. Kenapa ni? Dah begitu kehendak Allah. Tapi kalau kita doa, mudah-mudahan. Selamat. Ustaz, saya dah doa dah. Tapi kena juga aksiden. Itu Allah bagi sikit kerana Allah selamatkannya lebih besar. Oh, macam tu. Kita selalu kena husnuzan. Sangka baik dengan Allah Ta'ala. Ya? Maknanya kita ni dalam hidup kita ni kadang-kadang kita terkena sakit, susah, jatuh, aksiden ya. Selalu kita ingat Allah nak lindungkan aku daripada yang lebih besar dibagikan sedikit aku sakit. Kita selumbak. Aduh sakit. Tapi Allah nak selamatkan kita kalau jalan ke depan jatuh tangga patah kaki. Nampak? Oh Allah selamatkan aku. Kereta kita aksiden sikit. Alamak, aksidennya. Allah nak selamatkan kalau kau maju ke depan lagi, mungkin aksiden lagi, besar lagi. Na'udzubillah. Jadi kita selalu sangka baik pada Allah Ta'ala. Tapi doalah, ya, minta pada Allah. Faedah. Di antara hikmah mengangkat kedua tangan ke arah langit, tatkala berdoa. Ini kadang-kadang ada orang dia tak nak angkat tangan, ya. Kita, ulama-ulama kita, Ahlus Sunnah Jemaah, imam-imam mazhab kita, Imam Syafi'i Maliki, hamba Hanafi, semua doa angkat tangan. Ya, kenapa angkat tangan? Sebab memang Nabi buat, ada hadisnya. Tapi setengah-setengah orang tak nak angkat tangan. Kenapa? Oh, ini bid'ah dia kata. Kenapa bid'ah? Nabi angkat tangan waktu minta sembahyang minta hujan. Memang betul Nabi angkat tangan waktu sembahyang minta hujan, tapi tidak bermakna waktu lain Nabi tidak angkat tangan. Jadi mereka ni maaf. Baca satu hadis tapi tak baca banyak lagi hadis. Jadi satu hadis dia baca terus dia pegang, Nabi doa waktu angkat tangan orang minta hujan. Habis yang lain tak payah. Astagfirullah. Itulah sebab kita kena belajar dengan alim-alim ulama, bukan dengan pandai-pandai buku kita saja. Ya, bila belajar dengan alim ulama macam kita belajar ni. Alhamdulillah kitab kita. Pengarang kita ini banyak kitab-kitab yang dia baca, jadi banyak kita manfaatnya. Alhamdulillah. Jadi kenapa kita doa tu mengangkat tangan ke langit? Ini muka surat 461. Ini bagus ni ya. Tuan-tuan ingatkan betul-betul. Jadi boleh bagi jawapan kepada kawan-kawan yang tak mau angkat tangan. Kau ni doa tak nak angkat tangan. Kalau kau minta pada raja apa tangan itu ya. Raja saya ni dah susah, saya sakit. Pergilah jumpa tuanku, saya sakit, saya susah, saya miskin, saya kena COVID ni, tak ada rezeki ni, tak kerja tak ada. Kan kita angkat tangan kan, tanda kita memohon. Itulah ditawaduk. Yang pertama, sebabnya, kerana langit merupakan tempat turun wahyu. Malaikat Jibril turun,
membawa wahyu Allah kepada Nabi. Langit tempat turun wahyu. Karena langit merupakan tempat turunnya rezeki. Rezeki juga rezeki kita angkat tangan minta Allah turun rezeki. Tapi bukan rezeki datang bergolek lah. Tapi itu kepengkabulan Allah. Yang ketiga, kerana langit merupakan tempatnya rahmat dan keberkahan. Turun rahmat, turun keberkahan. Kan kita kata turun rahmat ke dalam kumpulan kita. Turun berkat Allah kepada kita punya majlis zikir. Ha. Dan di kerana langit merupakan tempat letaknya syurga. Ha, syurga pun di langit. Tapi bukan langit yang kita nampak depan mata kita. Tidak. Langit tu lapisan langit tu 7 lapisan. Wah, 7 lapisan. Setiap satu lapisan antara satu sama satu ialah 500 tahun yang perjalanan. Wow. 500 tahun perjalanan. Habis Nabi Isra Mi'raj tu sampai langit ke 7. Sekejap aja. Itu kuasa Allah. Ya. Itu namanya mukjizat yang tak dah mampu dilakukan oleh manusia. Ha, itu tuan-tuan ya. Dan kerana langit merupakan tempatnya para nabi, nabi-nabi sebab kita baca dalam kisah Isra Mi'raj kan. Nabi naik langit pertama jumpa Nabi Adam, langit kedua jumpa Nabi Idris, langit ketiga jumpa Nabi Harun dan seterusnya. Ha, jadi macam itulah. Dan dalam kitab Imam Nawawi sebut langit itu merupakan kiblat doa, kiblat doa. Macam kita salat, kiblat kita mana? Kiblat kita Kaabah. Ha, itu kiblat untuk orang salat. Kiblat doa ialah langit. Ha, kita tak datang ke langit. Bukan mana Allah duduk kat langit, Maha Suci Allah. Allah tak bertempat. Ustaz, Allah tak bertempat. Iyalah. Allah yang sudah sedia ada, Dia yang menjadikan langit, bulan, bintang, bumi semua. Jadi sebelum ada langit, sebelum ada bulan, sebelum ada bintang, sebelum ada outer space, sebelum ada anything, Allah sudah hadir, sedia ada. Dia yang jadikan segalanya. Jadi bukan dia duduk kat langit. Dia sudah ada dah. Dalil disunatkan mengangkat kedua tangan adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalilnya. Ini banyak orang-orang yang tak mau angkat tangan ni, kita tunjukkan di buku ni. Kau tak mau angkat tangan ni, Nabi ni angkat tangan tau. Apa kata Nabi SAW? Ruf raf'ul aidi minal istikanah allati qala Allah tabaraka wa ta'ala famastakanu li rabbihim wa ma yatadarra'un. Mengangkat kedua tangan termasuk dalam istikanah, merendah diri, yang disebutkan oleh Allah tabaraka wa ta'ala dalam firman-Nya, maka mereka tidak tunduk kepada Tuhan mereka dan juga tidak memohon kepadanya dengan merendah diri. Ini Allah Ta'ala sindir lah. Sindir orang-orang yang sombong. Mereka tak minta pada Tuhan, tak minta pada Allah dan tidak merendah diri dalam meminta pada Allah. Kita sebab tu kita dalam doa ni kita merendah diri, minta pada Allah. Angkat tangan tu sebagai tanda kita rendah diri. Kalau orang yang tak merendah diri, dia minta tangan. Ya Allah, bagi aku ni. Ya Allah, aku sakit. Kau ni minta pada Tuhan ke? Kau bercakap dengan member. Aku cakap minta pada Allah. Minta pada Allah ni, aku merendah diri. Itu dia tuan-tuan ya. Allah. Bagus kitab ni tuan-tuan ya. Banyak dia punya dalil-dalil dia. Dan yang keenam, sunat membaca surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah Al-Annas, kalau surah Al-Falaq dan kalau surah Al-Annas, setelah selesai solat sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana baginda telah bersabda daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu, qala amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah diperintahkan kepada aku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk membaca surah Ikhlas, surah Al-Falaq dan surah Al-Annas setiap setelah selesai solat. Apa kelebihannya? Allah alam. Sini tak sebut kelebihan dia lah. Tapi dan Nabi suruh tu adalah kelebihannya ya. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbi qul Allahu ahad menyamai sepertiga Quran. Ya, qul a'udzu falaq wa birabbin nas ini untuk melindungi kita daripada sihir dan hasad dengki orang. Itu baguslah tu. Ya, setiap lepas solat fardu. Di muka surat 462, perkara yang ketujuh, tidak keluar dari masjid sampai imam keluar jika memungkinkan. Ini adab. Kalau kita sembahyang dalam masjid berjemaah, ya, jangan kita keluar masjid sehingga imam keluar dulu. Macam mana tu Ustaz? Tak apalah. Lepas sembahyang fardu, lepas zikir, lepas doa, kita duduklah dulu. Duduk apa?
tunggulah imam keluar baru kita keluar. Kalau boleh, kalau imam tu pula Masya Allah dia duduk lagi nak tunggu lagi solat maghrib, lepas tu maghrib isyak pula, kita ni ada kerja, terpaksa tak apalah ya. Kelapan, keluar ke arah tempat keperluannya, dan jika tidak ada keperluan maka ke arah kanan. Dah habis solat, nak pergi mana? Lagi kerja. Tempat kerja kat mana? Sebelah ni, kat kiri saya ni. Keluar sana. Awak ni dah habis solat dah, nak pergi mana? Tak ada ke mana. Tapi nak balik tak, jalan mana ni? Tak tahu lah, mana-mana pun boleh. Belah kanan, ambil kanannya. Selalu kita dulukan yang kanan. Kalau tak ada tujuan lain, ambil yang kanan lebih afdal. Yang ke-9, zikir dan doa setelah solat dianjurkan untuk dibaca langsung setelah salam dari solat. Lepas salam, assalamualaikum, assalamualaikum. Kita dah baca tadi doa sapu kepala, Allahumma antas salam, baca ayatul kursi, baca tasbih, terus. Jangan ada interval. Ini dalam mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Hanafi dia berbeza pula. Mazhab Hanafi lepas salam, lepas tu dia Allahumma antas salam, lepas tu dia sembah sunat ba'diyah. Lepas sembah sunat ba'diyah baru dia zikir pula. Tasbih subhanallah, alhamdulillah 33, Allah akbar. Oh, lain beza. Itu ada pendapat yang berbeza. Itu dalam mazhab Hanafi lah. Mazhab Syafi'i tidak. Mazhab Syafi'i habis salam terus doa dengan apa yang kita dah sebut tadi dan amalan bacaan-bacaan, dan kemudian barulah selesai. Zikir dan doa setelah salat dianjurkan untuk dibaca langsung setelah salam dari salat, dan boleh dipisah dengan salat sunat ba'diyah. Dan jika salat jamak takdim atau jamak takhir, maka sunat dibaca setelah selesai salat yang kedua. Jadi boleh pisah lepas sembahyang fardu, sembahyang sunat ba'diyah macam saya sebut tadilah mazhab Hanafi. Lepas itu baru kita zikir dan kita bertasbih dan doa. Ataupun kalau kita sembahyang jamak takdim. Jamak takdim ni maknanya sembahyang asar dibawa dalam waktu zuhur. Lepas sembahyang fardu zuhur, lepas itu sembahyang asar. Jadi sembahyang jamak takdim. Lepas sembahyang jamak takdim baru kita zikir. Jangan tengah-tengah. Tengah-tengah tak boleh. Sebab apa? Dia sembahyang jamak ni tak boleh terpisah. Antara jamak zuhur dengan asar tak boleh terpisah. Lepas zuhur, assalamualaikum, qamat terus sembahyang asar. Lepas sembahyang asar barulah duduk zikir, baca tasbih dan baca ayatul kursi dan sebagainya. Yang ke-10, sunat bagi imam setelah salam dari solat untuk menghadap ke arah makmum, iaitu dengan menjadikan tangan kirinya ke arah kiblat dan tangan kanannya ke arah makmum. Masalah ini jika solat di selain Masjid Nabawi. Adapun jika solat di Masjid Nabawi, maka sebaliknya. Kalau kita sembah, kita jadi imam. Lepas kita dah beri assalamualaikum, assalamualaikum, baca la ilaha illallah wa la syarika lahu, lahu mulku wa hamdu wa hayyu amitu ala kulli syai'in qadir, semua dah selesai. Kemudian kita pusing badan kita. Kiri kita menghadap ke kiblat, kanan kita menghadap pada makmum. Jadi kita pusing ke arah kanan. Ini kalau bukan di Masjid Nabawi. Kalau Masjid Nabawi, Masjid Nabawi terbalik. Kenapa? Sebab kalau imam sembahyang, kalau siapa-siapa dah pergi raudhah, dah pergi raudhah Masjid Nabawi, imam sembahyang, kalau dia pusing ke kanan, dia membelakangkan Nabi. Nabi kat sebelah kiri dia. Habis? Kita menghadap Nabi pula. Menghadap Nabi. Jadi mana? Kanan kita menghadap kiblat, kiri kita menghadap makmum. Sebab memuliakan Nabi. Ustaz, mana lebih afdal? Memuliakan Nabi ke memuliakan kiblat? Satu orang datang bertanya kepada Imam Malik. Abu Ja'far, Abu Ja'far Al-Mansur, seorang khalifah zaman Abbasiyah. Dia datang tanya pada Imam Malik rahimahullah ta'ala. Imam Malik guru dalam Masjid An-Nabawi. Wahai Imam Malik, kalau saya di depan makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya nak berdoa, saya nak menghadap ke arah kiblat atau menghadap ke arah makam Nabi? Sebab kalau dia depan makam Nabi, dia menghadap arah kiblat, dia kena pusing. Menghadap kiblat membontokkan makam Nabi. Kurang ajar ni. Nampak? Jadi apa kata Imam Malik? Bahkan menghadaplah ke arah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana dialah orang yang menjadi wasilah perantaraan
yang diterima taubatnya Nabi Adam AS. Nampak? Ini Imam Malik cakap di dalam Masjid Nabawi kepada khalifah. Jadi kalau anda doa depan makam Nabi, menghadap makam Nabi. Ah, ustaz, makam Nabi kita doa pada Allah. Antara kiblat Kaabah dengan makam Nabi, Nabi kita SAW, antara Kaabah dengan Nabi, siapa lebih mulia? Ha? Siapa lebih mulia? Nabi kita SAW. Kalau Nabi SAW tak ada, Kaabah pun tak ada. Siapa nak sembah pada Allah kalau Nabi tak ada? Orang pun tak kenal Allah. Subhanallah, mulianya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kerana dialah Allah Taala terima akan taubatnya Nabi Adam. Nabi Adam alaihissalam yang tersilap makan buah larangan diturunkan ke dunia dan bertaubat minta ampun pada Allah. Ya Allah, terimalah taubat aku dengan berkatnya Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pun terima, alhamdulillah. Jadi dia Nabi kita jadi wasilah sebagai perantaraan di mana Allah jadikannya sebagai sebab untuk menerima taubatnya Nabi Adam AS. Kalau kita depan makam Nabi, kita menghadap makam Nabi. Tapi fahaman sekarang ini yang ada menjaga di tanah haram Mekah Madinah ini, pemerintahnya berfahaman Wahabi. Wahabi. Wahabi ni, tak boleh menghadap makam Nabi. Siapa doa depan makam Nabi, dia pukul tangan. Haram, haram, haram. Kiblat, kiblat, kiblat. Mereka ni orangnya kasar dan tidak ada penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya. Jadi kalau siapa-siapa pergi ke Madinah nak doa depan makam Nabi, jangan angkat tangan. Menghadap makam Nabi, doalah apa hajatnya. Sebab kalau kita angkat tangan, nanti dia akan pukul tangan kita. Jadi kalau nak angkat tangan, menghadap kiblat. Menghadap kiblat kita tak sedap. Membelakangkan bontot kita menghadap Nabi tak bagus. Ya, itu kurang adab namanya. Allahu Akbar, apa nak buat dah dunia Islam kita macam tu, ya. Berpecah belah. Nah, itu sudah takdir Allah lah, ya. Dan di muka surat 463, perkara yang ke-11. Sunat memisahkan antara dua solat dengan zikir atau berpindah tempat. Meskipun keduanya adalah solat fardu atau keduanya adalah solat sunat. Atau antara salat fardu dan salat sunat. Hal ini sunat selama tidak menghilangkan baginya fadilat saf yang pertama. Jadi di muka surat 463 tu, lepas sembahyang fardu, kita sembahyang sunat. Pindah sedikit. Ustaz, kenapa nak pindah-pindah ni? Ini sunat. Sebab selagi banyak tempat-tempat sujud kita, semua tempat-tempat sujud ini nanti akan menangis pada hari kita meninggal dan mendoakan untuk kita. Sebab tu bila kita sembahyang sunat ni, kita pindah tempat. Habis ustaz saf ni dah penuh. Pindah dengan kau sebab. Kau ambil tempat aku ambil tempat kau. Kalau orang faham, dia faham lah. Orang tak faham, kadang-kadang dia tanya, kenapa nak pindah-pindah itu? Apa nak buat? Orang tak belajar. Ini bukan makna hanya untuk sembahyang fardu sunat. Kalau sembahyang fardu, kita sembahyang jamak, zuhur dengan asar. Zuhur kita ke sini, asar kanan sikit. Umpamanya. Atau kita sembahyang sunat dengan sunat. Sembahyang duha, kita buat 4 rakat. 2 rakat salam, 2 rakat salam lagi. Berpindah-pindah. Tak apalah. Kalau ada tempat, ya. Kalau rumah kita pun dah sempit, ya, nak tukar-tukar pun susah. Apa nak buat? Tapi kalau kita kat masjid tu, lapanglah sikit kan, ya. Tapi sekarang masjid pun susah juga dengan keadaan COVID-19 ni. Kita punya tempat pun khas. Sini-sini saya tak boleh berpindah-pindah. Apa nak buat? Ini semua cobaan Allah Ta'ala. Mungkin kita pun ada buat banyak dosa, ya. Kita lalai pada Allah. Allah Ta'ala tempelakkan engkau, rasalah engkau. Allah Akbar. Ini pun Allah nak test kita punya kesabaran, ya. Begitulah dalam kitab Bushral Karim dijelaskan. Tapi dalam bahasa Arab sajalah. Tapi maksudnya sudah disebutkan ni. Yang disebutkan oleh Tuan Pengarang kita. Yang ke-12. Sunat memisahkan antara solat sunat qabliyah subuh. Banyak lagi ni. Kita berhentilah yang ke-12. Di muka surat 463. Wallahu a'lam, ya. Alhamdulillah. Banyak perkara yang kita mungkin baru kita dengar. Atau mungkin dah dengar-dengar dulu tapi dapat kita ingatkan balik apa yang kita dah belajar dulu, ya. Jadi kita berhentilah pada sunat memisahkan antara solat sunat qabliyah subuh dan solat fardu, wallahu alam.
Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada mereka yang telah menderma untuk kita punya projek-projek kita maupun projek madrasah maupun projek membantu musalla yang dihanyutkan oleh banjir baru-baru ni di Banjarmasin, ya. Dan juga kepada mereka yang menderma untuk membelikan Quran untuk orang nak baca Quran, dan untuk fakir miskin, ya, fakir miskin pun banyak kesusahan yang kena COVID, lebih-lebih lagi di negara-negara yang susah, ya, macam Kemboja, di Bangladesh dan juga di kita kata di Indonesia, tempat-tempat perkampungan, ya. Alhamdulillah pihak kami pun ada juga sedang membantu pembangunan madrasah yang sudah pun sedang berjalan, dan demikian juga membantu sebahagian madrasah yang sudah sedia ada tapi untuk membantu penyelenggaraan mereka, perbelanjaan mereka, ya. Jadi mana-mana derma para jemaah yang untuk madrasah saya salurkan ke bantuan maupun yang membangunkan madrasah ataupun yang sedang berjalan dan memerlukan bantuan. Dan terima kasih banyak-banyaklah kepada para jemaah sekalian, ya, yang telah membuatkan derma semua itu. Semoga Allah melipat gandakan pahalanya dan mengabulkan semua hajat-hajat, insyaAllah. Dan tuan-tuan dan puan-puan, mari sama-sama kita bacakan Fatihah dengan berkat Fatihah. Semoga Allah SWT sembuhkan sakit saudara-saudara kita yang sakit, ya, iaitu Abdul Latif bin Harun, Aminah binti Mahmud, Haji Muhammad Marika bin Yaakob, Ismail bin Harun, dan juga Inayah binti Talal Hamdan, dan Nur Fatihatul Syifa binti Nazih Muhammad, dan Kamarudin bin Abdul Hamid, dan Tengku Zainal Hamidin bin Tengku Basirun Jumat, dan juga semoga Allah sembuhkan saudara Jaafar Ma dan Sarah Arfana binti Muhammad Shabir, ya, dan Muhammad Irfan Shah bin Muhammad Ashraf, dan demikian juga semoga Allah SWT sembuhkan saudara kita Muhammad Amir bin Muhammad Agus Zainuddin, dan juga diri kita, keluarga kita, sahabat anak kita, Inna binti Ali dan sebagainya. Semoga semuanya diberikan kesabaran dalam menghadapi ujian Allah dan redha dengan takdir Allah, dan diberikan kesihatan untuk buat amal ibadah, insyaAllah. Dan dengan niat yang tersebut juga kita bacakan Fatihah untuk ibu ayah kita, datuk nenek kita yang telah kembali pada Allah, ya. Semoga Allah SWT merahmati mereka dan diluaskan kubur-kubur mereka, khususnya almarhumah isteri saya Hajaya Latifah binti Harun. Dan juga kita bacakan Fatihah untuk saudara kita yang telah meninggal dunia, Hajah Jamilah yang mana-mana yang telah meninggal dunia, dan juga yang sedang sakit, Hajah Jamilah binti Abdul Samad, ya. Dan demikian yang lain-lain. Alhamdulillah salih wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari sama-sama kita bersalam pada Nabi kita Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا
السلام عليك صلوات الله عليك فاطربوا يا أهل المثاني فهزروا اليمن غراد واستضيئوا سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا
عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ya para jemaah sekalian, sampai di kelapang insya Allah pada malam ini lepas maghrib ada pengajian kita Syama'il Muhammadiyah di Masjid Sultan jam 7.45 malam, dan insya Allah pada malam nanti lepas isyak jam 9 malam pengajian kita Ahlikam di Masjid Hasanah. Siapa ada kelapangan silakan. Sekian saja dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.